digandrungi. Aku sekarang lagi suka social workout. Cielah social workout. Social workout tuh kayak apa sih? Hashtag social workout. Cakep. Ayo ngobrol-ngobrol di sini. Nah, sebelum kamu lanjut nonton video ini, aku pengen kamu untuk subscribe this channel, nyalakan loncengnya juga ya. 3, 2, 1. Udah. Nah, gitu dong. Thank you ya udah subscribe. Nggak takut ya, Bu? Iya, suamiku nggak mau. Gue bener, gue setuju sama suami lo. Agak malas juga kalau lagi lewat terus salah satu boneka tiba-tiba yang Selamat datang, Pak. Gitu. gue ngeri beneran loh ini sumpah. Iya, emang. Deg-degan Cuman loh. emang kadang-kadang katanya kalau ada orang yang suka lihat gitu ya, mereka tuh emang katanya suka ada yang nempel. Oke, kita berpindah. Kita Makanya- bahas burung aja. Terima kasih ya teman-teman. Gitu. Kita bahas daripada yang nempel. Kalau burung nggak ada yang nempel kan? Nggak ada. Ini di sini banyak banget burung. Kalau dilihat sebenarnya sih dari masuk tadi, Iya. terus di situ ada burung. Di mana-mana sih ada burung-burungan. Iya, Kenapa burung-burung lagi kecil. suka banget burung sih? Karena kalau di sini kan nggak boleh miara burung. Jadi kita burungnya memang ada di rumah pejaten. Oh beneran burung beneran ada? Burung beneran ada. Dan ini buat yang suka nih, pasti tahu namanya istilahnya parrot. Parrot. Tahu nggak parrot apa, Kak? Parrot tuh apa sih? Paruh bengkok. Oh. Jadi sesuatu yang bengkok udah pasti dia keluarga parrot. Ah, aku agak bengkok. Oh seneng, oh seneng. Dia kenapa seneng? Dia kenapa seneng? Udah puas. Boy, kalau yang begini-begini kan harus membersihkan pikiran kita. Dan Ini kan salah satu cuy, caranya semua untuk gitu. membersihkan pikiran adalah dengan olahraga. Yes, oke. Aku Nih. juga sekarang udah mau olahraga. Oke. Salah satu lagi suka banget getol banget olahraga, terutama Iya. Thai boxing. Gue mau Betul. diajarin. Mau dong getol? Benar. Kita ganti baju dulu pakai kali baju ya? nggak gini dong? Enggak lah, aku pakai gaul dulu. Ganti baju yuk. Lumayan kan jogging? Aduh. Dari ruang tamu sampai sini capek banget. Ya, oh. Coba Kan kita udah deket muter dari badannya. bawah. Iya juga. Sebentar. Apa? Cak, kan termasuk yang suka ini kan olahraga, coba-cobain hal baru gitu kan. Yang sekarang lagi digandrungi apa untuk olahraga? Cielah digandrungi. Aku sekarang lagi suka social workout. Cielah social workout. Social workout tuh kayak apa sih? Hashtag social Cakep. workout. Ayo ngobrol-ngobrol di sini. Cie. Apa itu social workout? Jadi social workout itu aku lebih suka sekarang workout yang ketemu orang-orang. Kalau dulu tipikal aku sendiri kalau olahraga. Kalau sekarang aku lebih suka kayak gitu. Jadi janjian kayak misalkan aku suka bootcamp, aku suka kettlebell kita angkat beban gitu. Tapi kita ikut kelas gitu. Terus tapi tetap ada sih yang intensif buat diri aku sendiri tuh kayak pilates. Itu aku one on one karena kan tiap badan orang beda-beda. Kamu nggak bisa tuh masuk kelas yang kayak gitu-gitu. Tapi untuk yang kardio aku sekarang lebih suka yang kelas. Tapi lumayan loh bikin capek nih olahraganya ya. Sampai rada keringetan jadinya aus loh. Udah sekarang kita minum dulu deh. Aku capek. Kamu aus? Aus. Kita minum. Let's go! Aduh yuk. Aduh, capek juga olahraganya loh hari ini. Minum. Begitu dehidrasi, jangan sampai dehidrasi, langsung minum. Waduh. Minum apaan sih, Cak? Kayaknya enak banget gitu ya. Kamu nggak tahu ini apa? Enggak. Ini itu namanya WRP Coco Splash. Minuman air kelapa khusus untuk wanita aktif, modern, dan suka olahraga. Pernah denger sih. Ini yang ada fat burnernya bukan? Iya kan? Benar banget. Jadi
Bukan aku yang masak dong. Siapa yang Kan masak? Rumah-rumah kamu yang masak buat aku. Zaman sekarang tuh udah nggak zaman yang tuan rumah yang masak. Tamu datang masakin. Ini aneh loh rumah ini. Masa tamu datang, tamu adalah raja, harusnya dilayani. Siap Pak Raja. Asik. Tapi Pak sering Raja, masak satunya mana? Oh. Gitu. Kita mau masak apa ini, Cak? Kita mau masak spicy scramble egg. Wow, nice sekali ya dengarnya ya. Apa Alright. saja bahan-bahannya? Alright pemirsa, kalau namanya scramble egg, udah pasti it's about the egg, right? So we have to prepare the eggs first. Afterward, Oh, we need to prepare this cheese. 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 Ya keju aja sih baunya. Ya, keju. Gitu. And then, we need to prepare, if you like shallot, then you may have Oh, shallot. nice. Or garlic, or daun bawang. Terus? And then, Oh, don't forget this. If you want it a bit spicy, Yeah. you have to put cabe-cabean. Cabe-cabean. Orang bilang. cabe-cabean. Nah, Jangan lupa juga pakai sosis. sausage. Sosis. And then, then actually, we need butter. butter. But it's not butter. Itu apa? Margarine. Ini margarine. Ya, butter. margarine. Dan Ya, juga susu. Kalau either susu atau cream. cream. Ya. Oke. Ini boleh tambahan, boleh iya, boleh enggak ya. Pertama yang harus kita masukin adalah butternya dulu by the way. atau menteganya apa, Kak? Kita kocok dulu telurnya kan? Oh iya, kamu kocok telur ya. Kita panasin dulu ini. Oh, aku jago ngocok, Cin. Ngocok dong, semua orang bisa. Semua orang bisa. Nggak semua orang bisa ngocok sampai kayak begini loh. Lihat nih, gue jago banget ngocok. Nih, sambil merep, sambil merep. Ada sekolahnya loh itu. Chef Ada. juga nggak sembarangan. Ini kita masukin? Masukin. Langsung, Cin. Langsung. Waduh. Oke, tadi kan udah. Nah, ini triknya ya pemirsa kalau mau bikin scramble egg. Bapak tolong potongin cabai-cabainya, Pak. Bapak kan Oke. suka banget cabai-cabean. Beneran cabai-cabean saya. Iya. Kita masukin susu atau krimnya Oke, langsung semua? di atas ini ya. Jadi Semua. jangan di atas itu ya. Susu atau sedikit aja, dah cukup. Oke. Susu atau krim ini fungsinya adalah untuk menahan panas dari telurnya itu. Jadi dia bikin stop pemanasan. Kita pakai Angkat. Dah. Begitu selesai. aromanya sosis. Sosis. Yes. Sosis. Ini Aku bisa suka dibikin, sosis. bisa dibikin gini, Pak. Dibikin 3 apa 2 cukup? 2 aja cukup, Pak. Wah, cakep banget ini, ya ampun. Oke. Nice. Terus tomatnya ini nggak dipakai ya, Mbak? Tomatnya saya lupa ada tomat. Nggak apa-apa, tapi Ceritanya- tomat nanti agak ini dikit aja Iya. digoreng-goreng dikit di Baru sini. masa tomat digoreng. Tunggu, Pak. Tomatnya digoreng dikit deh. Tunggu, Pak. Sebentar ya. Aduh, enaknya. Nggak sabar aku. Keju juga lupa, Bu. Enggak, Pak. Kalau keju ntar kita taburin Oh, di atas sini. Keren. Kan ngolesnya jago. Iya, padahal bisa juga dicampurin. Nih. Udah. Wih, cakep banget kelihatannya. Langsung ditunjukkan ke arah kamera dan disebutkan menunya apa. This is it. This is it. This is it. Ini adalah Telur orak-arik pedes-pedes ala Caca Frederica. Ibu ngomongnya udah sosok bule, terakhirnya telur orak-arik pedes-pedes. Aduh, langsung kita coba yuk. Ya. Yes, saatnya kita coba nih hasil masakan dari Caca Frederica, yaitu telur orak-arik Pedes-pedes. apalah gitu namanya, nggak ngerti deh ya. Tapi enak, kelihatannya sih enak. Cobain, Kak. Harusnya makannya tadi agak lebih Panas-panas ya? cepet, panas-panas. Sebenarnya lebih enak lagi kalau telurnya tuh dibikinnya beneran pakai krim. Kalau tadi kan pakai susu. Jadi kalau bisa beneran pakai krim itu dia akan lebih creamy lagi. Maklum orang Jawa nih, nggak bisa makan pakai begini-begini, susah saya. Oh, jadi gimana Pakai makannya, tangan Pak? boleh ya? Boleh, Pak. Tapi kan agak rusak ya, Pak? Justru dibikin begini jadi kayak hamburger. Oh, gitu. Hamburger. Oh. Makannya pagi-pagi, Kak, Pak. Abis itu langsung berangkat kerja meeting.
Gitu. Jadi, kalau ditanya apa yang ingin dicapai dalam waktu dekat ini, apa? Kira-kira jawabannya. Pengennya aku sama suami kita punya rumah yang atasnya ada kandang burungnya. Satu. Kedua, kalau kita punya rezeki lebih, kita punya bird park. Amin, ya Allah ya. Mau bikin taman burung? Jadi kalau kita punya bird park, kita punya izin, lisensi, dan segala macam, kan kita jadi punya burung-burung yang ini bisa mengedukasi orang gimana caranya supaya menyayangi hewan, memelihara hewan, terus bisa sosialisasi. Kenapa sih kalau hewan langka tuh bener-bener harus dijaga, nggak boleh? Emang kenapa kalau punah, emang apa yang terjadi dengan ekosistem alam ini? Itu kan nggak semua orang bisa mendapatkan ilmu itu dengan gampang gitu. Anak nanti? Anak, ya bismillah lah. Ya kalau nggak tahun ini, tahun depan masih oke lah. Amin. Ya Allah ya Tuhanku. Kita foto dulu dong. Ayo, yuk. Hihi. Kita foto eksis di sini ya? Di mana? Kamu Oh, di sini. Oke. Kita selfie. 3, 2. Oke. Iya. Sambil menunggu supaya dia keluar fotonya, gambarnya. Ini dia album eksis. Belum ada di sini, belum eksis. Atau sibuk, atau cancel. Jangan cancel, sayangilah host Anda. Nih kita lihat. Biar eksis gitu. Oke. Tuh, ini yang udah pernah kita datengin. Wow, coba siapa aja nih, Kak? Ini ada siapa nih? Aku sama Wulan Guritno satu alma mater. Alizar. Wow, keren. Kenapa sih nggak aku? Sama dia. Di Bali pasti. Di Bali. Hotel. Terus? Guenya sibuk. Jadwal gue, men. Permisi, Pak. Bapak siapa ya, Pak? Saya. Iya. Saya. Tukang kebunnya Obama. Suka sedih saya kalau begini. Bapak harusnya merasa terhormat dong, Pak. Dari dulu sampai sekarang eksis terus karena Bapak membawakan acara eksis. Nih, Caca Federica. Eksis juga buat ini seru. Oke, ada satu lagi yang mau kita kasih loh. Apa? Om Jo. Gemes. Aku udah lihat. Hai guys. Mau bawa apa? Om Jo? Wow. Gemes banget. Nice. Ya Allah, gemes. Ini Uncle Jo yang bikin? Iya. Kapan? Barusan. Baju